Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Wulandari. Di sini saya akan membuat crimping kabel UTP. Alat yang dibutuhkan adalah kabel UTP, pisau cutter, tang crimping, dan kabel tester. Dan jangan lupa konektor RJ45-nya. Jadi pertama-tama kita akan memotong kabel UTP-nya sekitar 2 cm. Kita potong kulit kabel menggunakan pisau cutter. Dan sisi satunya juga kita potong menggunakan pisau cutter. Lalu di sini kita luruskan kabel-kabel ini. Pertama kita pisahkan karena dia bergandengan. Kita pisahkan dan kita luruskan. Jadi ini kabelnya udah dilurusin. Jadi saya akan membuat kabelan strike. Kabelan strike itu antara sisi A dengan sisi B dia sama warnanya. Warnanya itu putih orange, hijau putih, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah itu kita potong pinggiran. Setelah kita potong, kita masukkan ke dalam RJ45-nya. Pastikan warnanya tidak salah ya. Kita masukkan sampai ke ujung. Kita tekan. Lalu kita jepit menggunakan tang stripping. Udah. Terus sebelahnya kita potong. Ini kan ujungnya tidak rata ya, kita potong juga ujungnya. Setelah itu kita susun lagi warnanya, warna yang sama ya. Lalu kita masukkan lagi ke RJ45-nya ya. Pastikan warnanya tidak beda. Kita tekan sampai ke dalam dan kita jepit menggunakan tang stripping. Lalu kita tes menggunakan kabel tester. Kalian bisa lihat, jika lampunya nyala antara sisi kanan dan sisi kiri beriringan, maka kabel yang kita buat ini benar. Penggunaan dari kabelan strike yaitu menghubungkan antara dua perangkat yang berbeda seperti komputer dan hub, komputer dan switch. Sekian video dari saya, lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.